Again, for today's video, mga kasangkay, aadi naman kita hin usa na liwat nga baga puro parayaw hit aton baga gusto buhaton hit pan-adlaw-adlaw. Ngan syempre, mga kasangkay, tungod gud man kan may-ada naton baga sinisiring nga pinakyaw nga buruhaton hini nga panahi, ada aton na ini pagtitikangan kay baga ginhatag man ini ha aton nga baga opportunity kuno. Ngan syempre, mga kasangkay, kalipay ko ini kay syempre kaysa naman mag-inukoy ka, waray ka man ini makwakwarta. Adi ngani akon ini gintitikang-tikangan, nagbuburubukaka kita ngada kay makuri gad intawon baga mag-pattern ngan aton baga pagbagis-bagison ito. Ada kon mapapansin niyo, mga kasangkay, amo ito nga tanan hiya nga aton baga gin-cutting. Dadamuhan ini, pero kon kakayanon naton ini kay syempre amo ito sinisiring kon gusto mo it imo ginbubuhat, masayon na la ito. Lalo na kon panginahanglanon naton it kwarta kay masayon na labi iton. Ngan tungod gud man, mga kasangkay, hin kadamo ini nga aton baga ginbubuhat yana, ano, gin-overtime ta na ini kay syempre buwas iba na liwat it aton bubuhaton, diri la ini kay napulo, kay 50 gud man ini. Ngan bisan ini ano kadamo, mga kasangkay, aton ini baga paghuhumanon kay may-ada ini baga ginlalanat nga mga adlaw. Amo ito, mga kasangkay, o, pinan-cut ko na ito. Kaya it ako na naman ito bubuhaton, aton bubutangan hin guide para it aton pagtahi di na kita makurian. Kay diri harumamay it pagtatahi nga baga nangangapa-kapa ka kon hain ka magtitikang. Ngan adi naman kita didi, mga kasangkay, kay pagkahuman ko baga gin-cutting adto, adi na naman kita liwat hini matira hit pagtahi. Ngan syempre, mga kasangkay, kay baga nakatesting naman kita hit panahi, ano. So, adi pipika-pikahan ta na ini para kahit papaano mahuman gad man na at baga trabahon kay buyag dalamuay gud man ini nga aton nga napananahion. Ngan diri kita hini maura-urahan kaiha kay may-ada kita sinisiring hini nga upod. So, yana, mga kasangkay, adi kita hiton pag-edging han aton mga gintrabaho. Ngan ini nga edging, mga kasangkay, amo ini it baga pagtahi nga naglilimpyo na hiya it paghuman na kita pagtahi. Ngan kon ma-edgingan na ito, mga kasangkay, an aton mga tinahi, maupay na ito hiya kitaan. Kumbaga, hiya it pinaka-last talaga nga aton process pagtahi. So, I will show you, mga kasangkay, an mga material nga amon ito hiya gingamit pagtahi. So, adi duha ito hiya kabug-os tungod kay duha kami ito nga nagtatahi dida hi nanay. Ngan syempre, thankful ako kay may-ada gihap baga nakakaupod ko nga mas makarit pa talaga hiya ha akon. As in, super duper bilib ako sa matandang ito, mga kasangkay, kay syempre, maupay na hiya duro magtahi, kay syempre, ha iya gud man ka makalagas na, ano. So, ada na hiya sinisiring nga very experienced na talaga. Diri para sa akon, mga kasangkay, nga aminado talaga ako nga as in trying hard carbon copy pa si Inday ninyo. And pero at last, mga kasangkay, I'm so very proud, nagagawa ko na rin ang hindi ko pa nagagawa noon. Carbon copy ngani, kaya di ba, naka-copy naton kun ano it aton gusto, basta gusto mo, may paraan. And syempre, mahal ko ini nga aking bubuhat. Kaya salamat han panonood. Bye! God bless us all. Natapos rin ang ilang araw. Bye-bye!